Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 1. No sumuksokir ka, tunggal mababalaw ka, at danto aldaw ang maitibkol ka, kat saan ka ang makabangon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nana, may sama na serbesa. Makainino makunay. Bigbigat, serbesa. Saan ka di amay mayat no gatas, ta iso ti inumom amasapa? Ha? Sa anak ang maladaga. Tapno uminumak iti gatas, nana. Ken awan putot ko apag gatasak. Iswabirkit din. Basta awan ti utang, ay awan pa'y buhay na manok. Imbagak ayang utangak. No di ka pa'y lamang, Ted. Mapanak di tabangir. Mangala akon, mabiit laang. Mangtad kayo matlagayam. Adu pa'y lang patalastasyo. Mabiit laang. Aw, aday tantiber. Pasurutan yung matan iti mabalin na pagpulutan. Ala, itugaw mo nga roditan, ta inak mangala. Ayan ka di manan ti anak mo. Pananganan ngam awan manan. Saanan nga ubing ti anak mo tapno sa pulampay? Kasla di mo am mo ti anak mo. Ay, apay nga taasaan adumngag iti pamagbaga ti anak ta. Saan tamot anagliway a kanayon amang bagbagaken kuana? Imbes nga da kuma iti pagadalan, saan mat tanagsardengkit din. Agnakam to. Narigat mat no pilitin ta. Sayang laang ti babayadan ije pagadalan, tabayang daw mat. Kanayon nga umasok tingiwat na. Naglaing agsigarilyo. Ang mga nudumtang to ti panawon nga agbalbaliw, ngam, naladawon ti amid. Nana, may sama na ka ti sigarilyo. Ha? Saan ka di asik ka ti gimatang itay bigat? Itay bigat dayjay. Aldawitan, naibusan Mabiit, maibus tila ako kasi garilyo, ano kasta? Isu ang masapol nga adda ka na yung ti stak mo. Narigatan, naawan ti magatang ko. Manggulpi ak iti ado. Tapno adda ka na yun, magatang mo ako nam. Dos por dos man nga ron dita, nana. Tinagar mo sa ramkat ber. Ita, 2 por 2. Adda ka di dakes na, nana. Di ka payagyaman, tamakalako ka. Gayam, anya ka di dayto insagot mo. Babasaan day ta, gayam. Pangbasaam no anya ti madi nga itden ti panagsigsigarilyo ken panaginom iti arak. Inulaw na ka lang tinanggatangam di ta babasain. Sayang lang ti kwartam. Basaam kit di, tapno maamwam ti madi a resulta ti bisyum. Ho, ilako da ayamat no adda madi nga itden na. Ado di ta titimangad iti barsa nga, asaan nga agsigsigarilyo. Kanawan bisyo na. Ay naira na laeng matdag ijay Nasaysaya at matlaeng no patyam day ta mabasam iti inted ko ang magasin. Ha? Pinabak nang mulaeng dagiti aglaklako iti kasta. Ay napagsaya atam ti balbalakad ko kan kagayam. Ijam ti arak kan sigarilyo. Inted mula kuman kanyak ti kwarta. Tainggatang kulangan iti sigarilyo. Una saan? Arak! Ay, anyan day tanga itsuram asimmangpat. Nagdulpat. Ay na, kusok-kuso ti buok mo. Saan mat anaangin di tarwar? Good evening, Father Sebio. Anya Father Sebio. Marwam kan! Apay ngay, dinanog nagbatan. Sikat ti amak. Isu nga inawagan ka iti Father Sebio. Ta isu mo tinagan mo, saan ka rin? Ala, ingkakat maturugan. Tagsarita ta inton bigat. No maturog, di maturog. Rabin, Apay nga rod adi kayo pala naturog. Gapukan ka. Inururay ka.
Nagbartag kakit din asim mangpet. Basol jay arak Tahapay binartaknak. Anya? Ala, ingka maturugan. Di nakpagpungtutan. Hunay lakat ti anak tana. Awan matdenggan na apang magbaga. Ay, makauma. At damat lapayag na. Ngam no apay nga awan ti dengdenggen na. Kasano no makaala iti sakit na? Saan tamot anak kurang iti pamagbaga? Sayang ti panagadal na. Kay kayat nakit din ti makibarkada ngam ti agadal. No amok la kumaakas ta ti galad na day tanga ubing. Saan ta kuman nga inamampon? Saan ka kumangagsaw iti kasta? Amangan numangeg na ka ket ad-ad da nga agrebelde. Makapaawan ganas nga min. Nagampun ta iti nagbalin a parikot ta. Anya ngay nga rod. Ket di tamat ammo akasta ti galad na. Uy, amangan kit di no kastamat ti galad tinaganak na. Ay, nana. Da kayo magkayam. Agtugaw ka pa tagsyat Ha? Ay, na yan, Barok. Agsangit samot ti aldaw asaan ka anabartag. Ure ka na yun nakanabartag. Nalukmagaklat Angam si Kangay. Katultulang kayo. Ha? Ay, nagdakkel nga agpayso ti bagay ken tiyan mo. Tasaan ka ngamin nga agtrab-trabaho. Tidakkel ti bagina. Pakakitaan na nasalunat. Ay, adamot na kutong ngam saan ama nagsaksakit, Barok. Adamot nagtaba ngam managsaksakit. Ngam sa anak matama nagsakit. Ay, tapno maliklikan ti anyaman asagubanit. Sardengamon ti arak ken sigarilyo, Barok. Kasta ka dilatan ti aramid mo, Barok. Ado tinagarsangan iti sigarilyo iti lamisaan mo. Kanayon nga da nakatakder abuti ti arak. Pakaragsaka nga roday kita, mami. Pangaasim ka di, tasardangamon. Tamakaited iti sakit dagita. Anya ti mapasamak iti lugan, nawan gasolina na. Saan nga agandar Kasta akmat, mami. Sa anak ang makagunay, no awan arak iti bagik. Arak ti pan nakagasulinak. Sardengam kit din, Barok. Kaasyam tabagim. Kasano no makaala ka iti sakit mo? Saan akapten ti sakit ti bagik, taado ti alkohol na. Kabutang ti sakit ti alkohol. Dumngag kay ti pamagbaga, Barok. Pagsaya atamet ka ti may bagbaga. Si kamat day tamasabat ko, Rafi. Mapankan sa manan ijay istor. Naglaingan ti gayem ko. Taam mo na ti papanak. Amom ka din ni Ramon amang ninom? Ay, amok Ta-classmate ko iti arak dayjay. Ay na, impanda ka no iti ospital. Ulcer ka no ti sakit na. Naala na iti kaiinom na. Kapsut ati bito ka na. Nool, sir, kurang ti ininom na. Nayunan na ati arak. Tapnumap na ti bito ka na. Ay, aday ta ka manan. Nakaala lang arudan iti sakit na gapu iti arak. Ibagampay laang akurang. Iso ang nagsakit ti tiyan na tanabitin ti ininom na. Ay, mapan kuman gayang pasyaran iti ospital. Taikak iti inuman ng arak. Ay sus, saan ka nga aramid? Saan ang mapalubusan ti mangyunag iti arak iti ospital? Ay, si kamot gayam day ta, paray. Ay, adamanan ni Rafi ijay inuman. Nakitak itay. Parikot ko tayo nga anak ko. Saan kami mat anagliway anang bagbagakan kwa na? Ngabjak man amo. Ay, pinadas ko mo't abinagbagaan. Ang pilosopo mo't.
At dapay jay sa anak ang makapagtapel. Kat makabil ko. Hanggang awan lata. Ay, dayta nga rudjay kunada. Ano na ilasagnan, saan mon ang maibaweng? Pudno day ta kinunam. Saan laeng ang nailasag? Na ito lang nansapayan. Ay, tidakes. No makaala iti sakit na, ay daytan ti maday. Awan papanan na no di kasta. Natangken tumat ngamin ti ulo na. Madama ti panagin inom mo ngam sa bali mo tinger same. Apay nga inapot mo ti barukong mo. Kurang nan sa ti arak. Uno sigarilyo, nana. Ha? Naibos nga minan ti sigarilyo kay. Ay, may samang paya ka ha? Ay, bayadan pa'y dagiti inalam nga arak kan sigarilyaw. Ang mga no ibagamanin nga utang. Da kayo mat. At da ijay balay ti daduma akwartak. Pangalalaam iti kwartam, katawan mo trabaho mo. Sikretok matan nana. Saan ko nga ibagbaga ang mga nuag pukaw? Ada ayamot kasta. Daw-dawatom ka di kadagiti dadakkel mo. Didak ikan dagi jay. Tasanak kanong agad adal. Pangalalaam nga ron iti kwartam. Itaman pa'y anak. Di ka matrumwaran kat aldawan. Saan kayo kadi asumrek ita, mami? Saan? Tada tarimaanan da ija opisina mi. Dagiti laang lalaki nga empleyado ti sumrek. Apay nga tangag kapsutak, mami. Agsakit ti barukong ko. Amangan no naalam daytan iti kaiinom ken kasisigarilyon. Saan, mami? Nabayag ako nga gininom, kanagsik sigarilyo. Itala ang anariknak da ito eh. Saan amarik na adagos ti epekto ti arak ken sigarilyo? Sauda lang da ito, mami. Naira na lang da ito yung marikiriknaka. Hintay di ospital. Ipakita ta iti doktor no anya daytan. Nagkuyog mo't arimwar daman ang beti kan Rafi. Napananda ka day. Impan na ni Rafi ija ospital. Taagsakit kano ti barukong na. E di umin-inom ditoy, inapot na ti barukong na. Kasla marigatan. Itakim maron samat. Bareng nugagangay lang asakit ti barukong. Nungay kumaro. Nalabos met ngamin ti panaginom na, kan ti panagsigarilyo na. Nubabalin la kuma, ipilin ko asaan mo alakwan. No saan ko alakwan, mapanmat lang iti sa bali nga store. Sa bagay. Itid mo nga ruden tigat gatangak. Mapan ko maag-grocery ni bakit. Ngamimpan namat ni Rafi iti doktor. Mami, anya timbaga ti doktor. Ado pa'y ti testa may sayangkat. Madi ka no ti kasasad ti baram. Anya pa'y lang dagita test, mami. Sublian tayo ti result na. Adda atap ti doktor anadadaal ti baram. Kapoy iti kaiinom ken kasisigarilyon. Punada lang dayjay, mami. Saan ako nadalaang? Taadon tinapanagnagan amadi nga itdandagita abisyo. Apay nga ron ngay dagiti daduma. Awan mat bisyo da. Hanggang magsakit da. Saan kan nga agpilosopo? Kastam lang arudan. Anya ti resulta ti ipapanyo iti doktor. Ipakita da pa'y kano iti eksperto di sampel ngay nalada ka ni Rafi. Ada atap di doktor a kanser kano. Anya? Kansar? Day tamat ti ko na di doktor. Ada insayangkat da a proseso iti ospital. Tapno maamuan da no husto ti atap ti doktor. No kumadimngag iti pamagbaga. Adayo ko maanapasamak dayta. Dinadaal na ti bukod na masakbayan. Gapo iti bisyo. Husto ka bakit?
Isu nga awan pabasulin na, no ditibagi na matlaang. Kasanon no mapanagnakandakan, sir. Sapay iti barapay mat. Uray maladingitan ta. Awanan maaramidan ta. Tanalpasan. Kumustan ti anak mo, Manang Betty? Ay, wen nga agpayso. Nasaon ni pare nga impan mo nga agpayso di ospital. Kuna ti doktor a cancer ka no. Kanser! Ay, sus! Wen. Naala na iti kinalaing nang agsigarilyo ken uminom. Ay, saan ko mga min amaila ko dagita? Tapakaalaan mo't iti sakit. Uray agila ko na no awan ti gumatang. Di isardeng da ko mga agaramid. Sa bagay, pudnot ako na naawan gumatang. Ti isardeng dan ti agaramed. Mami, kapsutak, matayak ngatan. Naku na ti doktor a kumpirmado. Kanser ti sakit mo. Marigat anak, mami. Anya nga iti maaramidak barok. Kumpleto ka mat iti agas. Diyak pa yan makatrabaho. Tawan magbantay kan ka dito'y ospital. Kastoy gayam. Tibong at kinalain ko nga uminom. Agsigarilyo. Mawatam siguro itan. No apay nga iparit mi nga uminom kan agsigarilyo ka. Mami, saan ka din amagasan? Ikarkararag ko iti Diyos. Amaagasan ka, anak ko. Mami, ikarik, numaimbaga anak, sa anak tun nga uminom, kinagsigarilyo, kastoy gayam, nagrigat, ikarik, mami, agbalbaliw akon. No dumngag ka iti pamagbaga, awan dakes a mapasamakan ka. Liklikan dagiti banag a makapadakas iti salunat. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 3. No patyam ti kinasirib, ipagpanakkel na ka ni amam. Maysa a kinamaag ti mangbusbos iti kwartana, kadag iti balangkantis a babae. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Asino man ang tiinsangpet mo a babae idirabii? Ni Ana dayjay mama. Ngam saan yu apig saan ti agsao, tamangag na kayo. Uray numanggag na. Anya matanda kita babae? Sumurot na matlatakan ka. Basol yu akan ni daddy, mami. Anya ko matibasol mi, aber? Siyempre, nataer to'y anak yo. No saan ko maunay ang nataer ti anak yo? Oh,
Di saan kuma akakamatan ti babae. Agtal na ka man. Di mo yaw awan ti saritaan. Saan kayong agdanag, mami? Madispatya adagos mananday tangaana. Apay no daytay kaaruba tayo laangan ti armam. Tamati no dayjay a babae. Anya? Ni Lourdes nga anak ti Manalon? Heh, no way, mami! Impanaw ka din ni Edwin ti babae nga inyawid na idirabi. Anya pa'y ngay, binagbagaak ni Edwin. Hanggang sa balikit din ti isungsungbat na. Tapay. Anya manan ti imbagana. Basol ta kano, taapay nga inaramid ta anataer. Anya. Naglukon day jay ngobing. Ta ipanakkel na ti kinataer na. Dagijay kit dimot a babae ah. Pakitaan lang ni Edwin ida iti kwarta. Sumurot damatan kan kuana. Kasta dagiti balangkantis. Kasla batumbala ni kadakwada ti kwarta. Suruten da adagos ti lalaki no adda kwarta na. Imbagak pa'y kit din iti anak ta. Nga arman na laangan ni Lourdes. Nasaysaya at pa'y kuma. Tanapintas ken naamman ni Lourdes. Kat no nagkatawa, anak kano ngamin ti Manalon. Dayjay kit din abalang kantis ti kayat na. Oh, jaske ngobing. Mapan kakadimanan ijay grocery a pagpapaayam akas kahera. Wan nanang, napan ka di matan ni tatang? Nasapaan na panagarado anak ko. Kasta ka di nanang. Alapay nga ron, tamapanak matan. Inkan bareng ad-adagos pagluganam. Iso ana sa paak, tapno sa anak amaladaw nang. Imbag jay masapa, ngam ti mataranta ama panagtrabaho anak ko. Gusto ta ko na yun, nanang. Wala, mapanak nga rudan. Edwin, jayman kit detalyer mo ti intunaram. Saan kat ababai ti ingkapangib-ibusan iti oras mo? Papa, no at dalakat kwarta, aramaten tapno agragsak. Mga sawa kalangan. Ngam ti busbusem ti kwartam, kadagiti babae dita. Ngam, papa, no mga sawa, sana kun amabalin amang yawid iti agduduma a babae. Nasaysaya at painukasta. Tapno agsardeng kan iti kastang aramid mo. Papa, saan na mabalin? Saan akpayan na uma iti biyag ti baro? Ngam saan ang nasaya at ti aramid mo? Saan ko nga anugutan? Papa, saan ko matida apilpilitan? Baybayadak mo ti serbisyo da? Dayta kat ti saan ko akayat nga aramid mo. Di mo kadiam mo, abasol dayta nga aramid mo. Imbag pa'y ti anak dagiti kaarubata. Tauray awan nalpas na kurso. Awan madi nga aramid na. Ay kayat ko pa'y dayjay ah. Ngam ti agduduma a babae ayaw awid ti anak ta. Nakulaapan ti panunot ti anak ta. Saan ta asardayan a bagbagaan? Bareng makaamiris tumatlaeng. May salaang ti amok apamuspusan tapno agbaliw. Anya dayta apamuspusan. Mga sawan. Uray ni Lourdes akaaruba ti maasawa na. Tanasing pat dayjay abalasang. Mabalin la ko maayarem ta ti anak ta. Angam ti saludsod. Kayat nga ta ni Lourdes ti anak ta. Adamat itsura ti anak ta. Adda pa'y bukod na atalyer. Ngam sadut mat. Dagiti tao na ti agtrab-trabaho ije talyer na. Ammo nga ta ni Lourdes, kat saan mat amapmapan ijay talyer? Saan ka di amay may sa apagadalan tinagiskwilaan nyo ka ni Edwin, idi high school kayo? Wan manang, apay ka di?
Ado aka na yun tinakapila iti talyer na. Mano dagi jay katulungan na iti talyer na. Sayang lang. Tabus-bus-busan na mati kwarta na kadagiti awan kas es ka na babay. Ay, no siya kamay sa. Jak ipalubos amang isang pet iti babae. Mas daawak mat kadagita babay. Di dakit mapan agbirok iti limpyo wano nadalos at trabaho. Ay, huwag nga rod ah. Sadot da. Di da kayat ti agtrabaho. Nay, anya day tanakasa ko nga awit mo, Wena. Jeman pinuros ko amais iji bangkag, tata. Ay, gumatangak man. Nasamit lakit di day ta, takapurpuros. Aguray, ta ibabakti sa ako. Aday ta. Nay, nagdadakkel matin dagita amais. Adoy ti mais, tata. Alaan yun. Manungay ti bayad na. Ay, saan ko nga ilako? Pangramanan nyo latan. Ado pa iji bangkag. Agyaman no kasta, Wena. Imbis nga inkaila ko, ngam inted mo maten kanyak. Kasta ti agkakaaroba, tata. Kan basit laba, nagdayta. Ilambong mo man kid di dagiti mais nga inted ni Wena. Ay, imbag man, tainikan na ka iti mais. Kat no ilaklako da dagiti maapit da ije bangkag da. Nasabat ko ngamin ijay dalan. Kunak abayadak, ngam di namat kayat. Nasingpet dagita akaaroba. Wen, bakit? Awan ti madi akababalinda. Simple lang ti panagbiagda, ngam awan madi nga aramid da. Umapalak kadakwada, tanasingpet ti anak da. Wen nga rod bakit? Nanakam ni Lourdes, idinto tabalog, kan babaero ni Edwin nga anak ta. Talaga akayat ko kuma, ama manugang ni Lourdes. Nanggatangan nyo dito'y mais. Nasamit mat. Inted ni manang ni Lourdes, ni Wena. Nasingpet da akaruba. Apay no serpatem jay adi na. Manen? Ay, pinaramanan da kayo lang iti mais. Ibagayon asirpatak ni Lourdes. Idi pala nga ibagbagak aserpatem saan ka di. Kay kayat ko nga amang ni Lourdes, ngam dagiti babae ayaw awid mo. Bulilising ko lang dagi jay, mami. Kasanod, no makaala ka iti sakit mo, gapo ka dagijay a babae. Dagado dita doktor kan agas. Mairemedyo dagita. Kasanon no ko na ni Apo Diyos nga agpulo ka, gapo iti kasta nga aramid. Adayo pa iti panagpulo ti bilang kumana. Adayo ang mapasamak dayta. Da kayo ba't day ta nakaawit iti karton, nana? Iyagyo ta sublatan kayo. Ingga na ijarubayan niyo. Ay, si kamat gayam, balasang ko. Ay, nadagsan nga agpaiso. Groceries dagitoy. Siya kunti mangawit, nana. Tanapigpig saak. Agyaman ak balasang ko. Ay na, adda ko makasken ka nga anak ko. Una yan, nana. Adamat ni Manong Edwin nga anak yo. Kaya't ko asawan, kasken ka, tiki nasingpet na. Ayaban nyo ngamin ni Manong Edwin. Numapan kayo ag grocery, nana. Marigatan kayo ang mga witno ko, ha? Makumikom jay anak ko, balasang ko. Apa yan, bakit? Day tamot ten balasang tinangawit iti awit mo. Kwa. Tinulungak laang, tata. Makita kat marigatan ta medyo nadagsan. Agyaman kami balasang ko. Awan anyaman na, tata. O sige, mapanak pa'y. Ay, agyaman akmanen. Bakit? Pimanawan tinasingpat a balasang.
Imbag tanagrana kayo ijay dalan. Win nga rod. Narigata nak kumaan ang awit no di nak tinulungan ni Lourdes. Manmano ti balasang amang awit iti awit ti may sabaket. Masiguradok amaragragsakan dagiti naganak na. Gaputa na saya at ti kababalin na. Kuma, kastamot ni Edwin nga anak ta. Wena, dayawak ni Lourdes nga adim. Balasang, ngam tinulungan na ni bagat ko anang awit iti awit na karton. Ha? Karton, tata? Wen, napan ngamin naggrocery ni baket. Kat iti nagranada iti dalan. Ison tinangawit iti karton. Rombang laang tata. Nataang nga di adawit na. Iso at tinulungan na tanagranada kat nga rod. Ngam adun ti agtutubo ita. Nga uray adda awit ti magmag na di da tulungan. Kinaasyan na takakaruba tayo kat nga rod. Kat pagyamanak tanaanos ni Lourdes. Asino ti babae anasa paarimwar? Ay, adda ka di manen insangpet mo, idirabi. Idi agurigor, kan si makiti dyan ko. Dinardaras na ti pimanaw. Makitamday ta. Oh, amangan mo't no adda sakit na. Inakaran na ka sa pimanaw. Ay, daytan tay ibagbagakan ka. Anya ngay asakit. Sakit amaala iti panakidan na iti agduduma a babae. Anay ko, pirmi ang nagsakit ti pusong ko, mama. Diyakon may turag de. Mapanta ija ospital, tapno masigod. Amangan no anya daytan. Kasanon, no AIDS. Amumot lagayam. Ngam apay adi kalimiklik, anak ko. Anya ti ko na ti doktor. HIV kano. Naala na itinagduduma a babae. Ay, uray kumamot no saan abalang kantis a babae dagijay. Kababain a klase ti sakit. Maipakita ti kinaawan disiplina dayta. Narigat ang maagasan ti sakit akasta. Mabalin ang maikat ti sakit ang marikrignana. Ang agsubli-subli lata. Panagkunak. Dayta a sakit, kat dusa kadagiti awan disiplina na. Agnakamot siguron ti anak ta ita. Ngam naladaw a panagnakam. Itapay, tanaddaanan itinarigat nga agasan a sakit. Mama, apay ngay. Agkudrap mo ti panagkitang. Nalabit amay saday taasin umas ti sakit mo. Diyak kaya ti mabulag, mama. Kasanulangan ti biyak ko. Imbagami mo't ngamin nga idyam dagiti babae. Ang di ka mo't dumdumngag. Anya ita ti aramidak, mama. Aramatem ti urnong mo iti talyer. Tapno adda paggatang kadagiti agkakangina nga agas mo. Mama, awan urnong ko. Nagastok amin kadagiti babae. Kasano nga rod itan? Basit laang mati pensyon me kan ni papam. Agremedyo kayo, mama. Amangan no agtultuloy nga awan agas ko. Kat mabulagak pa eh. At damot na kaamuak nga HIV kano ti sakit ni Edwin. Kano agdudumamot kano ti babae iti biyag na. Ay, sayang ti masakbayan na. Kasta ti pagbanagan dagiti anak asaan adumngeg iti patigmaan dagiti datakkel da. Ay, saan da ko maapinalubusan nga agisangpet iti babae. Apag kanito araksak, ngem agnanayon arikat tilak amon na.
Ay, kaasimot ni Edwin. Dakkel ko mati ornong na. No di na binusbos iti babae. Anak ko, agar-arikap kamutan. Awan ka di ti makita. Mama, lawang lang ti makitak. Ah, Diyak makita. Doon damadong parko wano awan. anyan anagkas ang tinagbanagam, anak ko. Gapo ka dagiti babae. Awan pa yan ornong mo. Hanggang sakit, tinaalam. Uwan nga ron, mama. Binusbus ko ti kwartak. Iti awan kasas kan na abanag. Ita takasapulam ti katakun ay nahi iti biag. Awanen ti mayat kan ka. Nang runa, numaamuan da nga da sakit mo. Mama, diya akong makapagtrabaho pa eh. Siya akong tayo kunada. Amagmag na abangkay. Saan, anak ko? Si bibiyag ka pa'y. Saan ka, abangkay? Mama, kaslabangkay ti kayariga. Tadya akong makakita. Kandya akong makapagtrabaho. Agbababawi akitan. Ngamdala daw ti amin. Diyos ko. Pagkawanan na kuma. Agbalin ko ma ang masirib iti biyag kat pilyan ti pagsayaatan para iti masakbayan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 22. Gumanat abomak ng tinakirmet a tao, kat di naammo ti kanito nga idadateng ti kinapanglaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Nalabas ti kinakirmot mo, anak ko. Imbag no saan amasurun ti asawam kan ka. Apay ko maamasuron, nanang. Basit pay laang ti sweldok. Tanabiitak pay amang isursuro iti may sa apribado a pagadalan. Ngamadimot no imutam ti kabalay mo. Saan ko matagas gastusan ti kwartak? Taur-urnungak mat ije bangko. Nasaya at ti agornong. Ngam ikamat ti asawam iti igatang na akadag iti masapsapulyo iti unag ti balayo. Nang runa ti taraon. No itad ko kankwana, gastusan na amin. Ay na anak ko, saan anain kalintagan adi mo ikan ti asawam iti kwarta? Gatgatangak mat ti masapsapul dito balay, nanang. No siya, jak kaya ti kasta. Agtagi balay, ngampulos adi makaigam iti kwarta. Taimutam mag. Kunak man no kasaom ni Nardaw. Anya nga tinagsaritaan yaw. Imbagkan ko na tapaigaman na mo ti asawa na iti kwarta. Agasam, no adda mabati a kwarta na, ibang ko na amay. Kasanaw, no adda kaya ti asawa na agatangin. Day tangaro ti bagbagakan ko na, ngam sa bali ti panagrasrason na. Ay, kaslasan a maestraw.
Imutan nakit din ti pamilya na. Masyanak paikit din iti asawa na. Kasla pimpiman, di pa'y makaigem iti kwarta. Sige, kasaritak tuman. Saan arumbeng nga agtultuloy day tang aramid na? Pag tinulungan ta abagbagaan, bareng agbaliw. Saan ka diyan nagswildokan? Awan ti iso amin dito'y balay. Ay, day takat ti madikada kayo. Diyo pa'y naiggaman ti kwarta, ngam na planon no anya ti pangigastusan yo. Saan ana plano? Ngam awanan ti mayluto, kan ultimo asin kan mantika awan. Awan pa'y sabon. Siyakton ti gumatang no awan klase me. Inton sumangpet ka. Saan ka amang namnama iti naimas amakan? Amumat, asa anak ngagpilpili iti naimas amakan. Di nakpabasulan. No awan naimas, amadanon mo amakan. Oh, ada kamat gaya man anak. Umunakan amangal daw taurayak ni dadim. Wen, mami. Anya ka diti masida? Dinengdeng, ngam pasensyakan taing gagarak asaan nga inasinan, tawan asin. Di nakinikan ni dadim iti kwarta. Isukan unti gumatang. Nalabas mat ngamin ni daddy. Awan pa'y sanitary napkin ko. Alangan nga isupay ti gumatang. Adapay mat sanitary napkin ko, anak. Isun ti aramatem. No syakto ti makiasawa. Diyak kaya tikas ka ni daddy nalabas ti kirmat na. Saan ka nga agsawi ti kasta, anak? Dadim pa'y laang dayjay. Nay. Bakit? Nalipatam samat nga inasinantiin lutom adinengdeng. Saan ko analipatan? Kunam agumatang ka iti asin, ngam di ka mat gimatang. Napan ka kumaimutang Wano saan, napan ka nangala kadananang. Mabainak amapan dumaw dawat wano umut-utang dita. Ingka gumatang no kayat mo nga sinanday ta dinengdeng. Dumagasak to ije tsindaan inton malam. Makapasuron ti kastoy. Di mo pa'y may perti kwartam. Anya ti kunam? Diyak maawatan ti tantanamitim mo. Awan, mangan kakit din. Amom ka ni, apati anak mo kat agreklamon tadandani di mo ikan iti kwartana? Agpada kayo nga aggasto ti paglaingan na. Apay, nalakaaya ti kwarta. Saan mo't amapidpidot ti kwarta? Nakitsindaak. Isimpam dagiti insangpat ko. Idisok iti lamisaan. O sige, tay simpak. Ay, una yun lakay. Nagbabasit abagbagsang akasisit. Kan tuyo nagbabasit. Or arigan, di pa'y napusot nga ikandag ito'y. Saan kan nga agreklamo? Nangina ti gagatangan. Adda ayan na lakay ta. Nangina amin, tangim mato amin ti presyo. Day taket. Dandani awan na bati iti sweldok. Nagbanugak iti makabulan. Magasto iti may nga aldaw, no di mo among inutan. Agtrab-trabaho ka ngam imutam matabagim. Kasano nagsakit ka? Kasano ko mga imimutan ako nam? Narigat ti agsapol iti kwarta. Kunamsa. Kirmat ka lang agpaiso. Agsakit kanto lang ata. Oh, Fe. Apay anak kami suot ka. Kasanumat ngamin. Ibagbaga dagiti kaadalak. A maestro ti amak. Ngam agkupkupas ti uniforme. Mabalin pa imat dayta ang uniformem. Di mo kunaan agumatang kamanem. Apay, mapidpidot ayat ti kwarta. Mabainak mat nga rod iti ibagbagada, daddy. Saan ngamin nga agkupkupas ti uniforme da akas kanya? Bayam dagita asutil. Awan maaramidan da. Awan ka di apulos ti maigatang tayo, daddy. Maditi na paramag. Saan mo't anapisang ti uniformem? Basta lakid dinadalos, ayos daytan. Syakmat nga rod ti kadaanan ti uniforme na. Agkupkupas. Sinublat ko ngamin. Ala, di kagdanag. Taintun umay atawan. Gumatang tayo iti baro.
Nay, si kamot ti masabat ko basang. Papanam. Ay, inawagan nak tigayim ko nga da karinderya na nanang. Agbirbiro ka no iti paraluto na. Ngam siyakon, tapno adamot trabaho. Kaya't ka din nila kay mo nga agtrabaho ka. Apay ko maadinak palubusan. Kat di namat itad ti masapul ko. Day tati ibagam ko na balasang ko. Ilawlawag mo akasapulam mo ti kwarta. Saan lang asyak ti agkasapulan, nanang? Pati di anak ko. Agreklamo pa yun, di apo ko yun. Ay, nalabos nga agpaiso ni Nardo. Nagkirmot. Amangan pa'y kat no makaala iti sakit na, nanang. Di pa'y agsidan iti nasustansya. Madlaw pa'y akimutong. Ada pa'y jay agulaw, nanang. Bagaak amapan iti doktor, ngam ko na nga aggasto kanula ang tiyam mo. Kaya't nakadila ang aput-put-putan ti kwarta na, nga uray agsakit. Nasao ni nanang yaw, nga agulaw ka kanumait. Uwan nga ron tatang. Kabalak pa'y. Mapanak pa'y lang di pagadalan. Ay. Sigudam ti mapan agpakita iti doktor. Amangan nuan yamat daytan. Anya? Kat no nagngina ti bayad ti doktor. Kat nagngina pa'y ti agas. Ay na, no kayat mo pa'y ti agbyag iti napaot. Ingka agpakita iti doktor. Bumaknang laang dagita a doktor. Kanti akin ko iti parmasya. Ay na, sa bali at talaga ti panagpampanunot mo. Apay, maitugot mo ti kwartam no adadakas a mapasamak kan ka. Tatang, awan dakas a mapasamak kanya ka. Ay, imutam laang ti bagay agraman ti pamilyam. Apay ko mga imutak. Saan kit din? Dandan di ka pa'y gumatang itinaimas asidaan yaw. Tatang, madi ti gastador. Ti gasto agasto, agar ari kaptaw. Hangam numat na labas ti kinakirmat mao. Ay, bagbagem ti agtutuaw. Addan trabahok anak ko, para luto iti karinderya. Addan ton sweldok, magatang kumati kayat ko agatangan. Da kayan to nga ti pagdamatak iti kwarta, no adda masapul ko, mami. Mangrugi ak inton bigat. Addan ton makuna at trabaho anak. Angam, palubusan na kangatan ni daddy nga agtrabaho. Apay kumadinak palubusan. Kat di namat maitad ti masapul ko. Wenmat kit di mami. No addan trabaho yu, adamat paggatang yu iti kayat yu agatangan. Asidag iti pagadalan nyo dahin jay. Uray ijay kanton amangan iti aldaw. Uray saan kan nga agawid dito'y balay nga umaymangan. Nagmayaten, mami. Ijayak ton amangan. Saan akon nga agawid dito'y iti aldaw. Wen taadaak mat ijay. Kidawak iti gayem ko, salary deduction laangan kanya. Agdigos ka din, wano siyak ti umunang agdigos. Apay ka di akaslad da papanam. Siyak ti umuna, tada papanak. Bagkan ka tada ka laang dito'y balay. Inak mat agtrabaho, para luto iti karinderya. Anya? Ing ka agtrabaho, adi mo pa inyuman kanyak. Abangan nga min, no lapdan nak. Talaga alapdan ka. Para luto iti karinderya. Apay ko maalapdan nak, kat di mo mat maitad ti masapul ko. Kirmat kamat. Inyuman mo kumapay kanyak Nasaktanak ngamin iti imbagam, nga aggasto laang ti ammumi nga gina. Awan mat nga rod ginatang ko agamit ko, akwartam ti inaramat ko. Adto iti kabarbaro nga uniformem, anak. Wow! Addan kabarbaro nga uniformik, mami. Thank you, Di na kun sutilan dagiti kaadalat. Isutiin mo na ginatang ko, anak. Nagsweldo ak ngamin. Nagmayat gayam no adda trabaho, mami. Bakit? Ing kailuto na iti ginatang ko anatang. Nabanugak ang nagmalmalam ang nagluto iti karinderya.
Gimatang akon itinaluto a karne kan ikan. Ay na, naimas nga no ti pang maluman tayo, mami. Ay na, dakkal tinagastom dita karne kan ikan. Maminsan laang mat. Kakaasi ti anak ta, adi pa'y makaraman iti naimas. Nay, apayin na nagpusyaw ka, baraw? Di ka kadipay napan iti doktor. Saan pa'y tatang? Apay ngay. Maulawak matan, tatang. Ay, Nardaw! Ay, Nardaw! Andyan na pasamakan ka! Ay, tulong! Tulong! Ay, pantay ni Nardo iti ospital! Juana! Umay ka ditaw! Ni Nardaw! Naglus daw! Apa yun? Anya ti mapaspasamak dita. Ay, ni Nardaw! Ay, itaraytan iti ospital! Ika mga yap iti pangiluganan ta! Ay sige, tama pa anakaon. Agawaam! Ang mga nuan niya pa iti mapasamak kan Juana! Ay, kahit kumusta matan ni Nardaw? Madam apay laeng at eksaminan na. Kuna ti doktor anak kapsot ti resistensya ti bagina. Ay, kasanaw. Kat saan matagumatang iti sidaan na anaimas. An-anusan nalatan tinalaka agagatangain. Ay sika ka di ti mapan ijay ayan ni Mirna wano siyak. Di na pa'y among adda dito'y ti asawa na. Ay siya kung timapad. Sikat ti agbati dito ospital. Malaing kang arudan. Taamangan no nagawi doon. Ay, nagpusyawan ti anak ta. Madanaganak pa yan. Sino nga iti saan amadanagan? Ne, ada kayo matatang. Agtugaw kayo, tamangan kayo pa'y. Siyak timang bayad. Ay, balasan ka. San amangan ti mayak? Ay, balasan ka. Impan mi ti asawa mi di ospital. Ibagbagak ngamin kan kwa na amapan kami ti doktor. Ngam di na kayat. Uray siyak. Namin adu nga imbagak matday takan kwa na. Kat, kumustan ti asawak tatang? Ay, nakapsawt balasan ka. Ay, barang ano makarecover adhagaws. No idi pa'y kumaanapan iti doktor. Naliklikan kumaday to'y apasamak. Amangan no nakaron ti kasasaad na. Kunang arod ti doktor. Anapusyaw ka noonay ti kudil na. Barang ano anemic laeng. No ngay leukemia. Ay, yan adayo na kumati leukemia. Saan ka di akan serti dara dayjay? Bakit? Anya ti kuna ti doktor. Agawid tayo kuman. Dakal man ang timabayadan dito ospital. Talaga adakkel ti magastom. Leukemia ti sakit mo. Anya? Leukemia ko naman. Gaputan na kurang dagiti nutrisyon ti taraon nga ipapauneg mo. No kasta. Gasto man nga rodan. Kapilitan nga aggasto ka iti dakkel iti agas mo. Saan abasta maagasan ti leukemia? Kasla agas ko nga rod ti inyor orno nga ka. Kaslakastan Imbag pa'y di oray awan urnong mo. Basta na salon at kalakit di. Bakit? Itala ang amamiris ko. Binaybay akti bagik. Gapu iti kinakirmat ko. Nagurnungak. Ngamapanlaang iti agas. Ingatang kulakuman. Iti nasusustansya at araon. Saan adakas ti agornong nulaket, saan mo nga imutan ti bagim, napatpatag ti salunat ngam ti pirak. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Sound Effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.